Los abusones quemaban las alas del niño alienígena cada mañana hasta que un estudiante humano le trajo unas ignífugas. Antes de adentrarnos en esta historia, dejen un comentario rápido y díganme desde dónde nos ven. De verdad ayuda mucho al canal. En los imponentes pasillos de la Academia Galáctica, una prestigiosa escuela de interpretación que orbita la zona neutral entre tres grandes sistemas estelares, un pequeño niño fidiano llamado Tyler Grant estaba a punto de cambiarlo todo. La alarma de emergencia resonó en el ala este de la Academia Galáctica, y su penetrante sonido atrajo a los curiosos estudiantes al pasillo. El humo salía a borbotones de debajo de la puerta del baño, y el olor a creaqueratina quemada llenaba el aire. Dentro, pegado a la fría pared de metal, Zephyr, de 12 años, aferraba los restos carbonizados de sus otrora hermosas alas a su cuerpo tembloroso. «Miren cómo llora el pequeño alienígena», se burló Jirafa, un enorme braxiano de piel escamosa y ojos que brillaban con malicia. Arrojó el bolígrafo incinerador, aún humeante, entre sus manos de 6 dedos. «Quizás mañana tus alas vuelvan a crecer más fuertes. O quizás no vuelvan a crecer en absoluto». Los otros 3 estudiantes valirios rieron, sus voces profundas resonando en las paredes del baño. Los valirios eran conocidos en toda la galaxia por sus habilidades regenerativas, un rasgo que los había convertido en blancos perfectos para los matones de la Academia. ¿Por qué no lastimar a alguien que se curaría por la mañana? Vienen los administradores, siseó uno de los compañeros de Drab, con los adornos de su cabeza erizados por la ansiedad. «Deberíamos irnos». Drab le lanzó una última mirada de desprecio a Sepra antes de salir furioso con su pandilla. El chico ayerano se deslizó por la pared, con lágrimas corriendo por sus 4 ojos iridiscentes. El dolor era insoportable, pero no era nada comparado con la humillación. Durante 6 meses, este había sido su ritual matutino. Alas reducidas a muñones, obligado a asistir a clases, sin poder volar y avergonzado, para luego pasar cada noche agonizando mientras los sensibles apéndices se regeneraban durante la noche, solo para enfrentar el tormento de nuevo al día siguiente. Momentos después llegó Seguridad, seguida por la enfermera de la academia, una Trulan de manos suaves, que había atendido a Sepr tantas veces que ya no preguntaba qué había pasado. Todos lo sabían. Nadie intervino. «Esto tiene que parar», susurró la enfermera mientras le aplicaba gel regenerador en la espalda quemada. «Debes denunciarlos». Sepr no dijo nada. La administración de la academia consideraba estos incidentes malentendidos culturales, una frase diplomática que protegía a los hijos de influyentes diplomáticos braxianos a costa del bienestar de un estudiante becado de un planeta con escaso poder político. Al otro lado de la academia, en el centro de orientación, Tyler Grant se ajustaba el uniforme reglamentario e intentaba calmar su corazón acelerado. Con 13 años, era el humano recién transferido a la Academia Galáctica y el único de su promoción. Su padre, ingeniero que trabajaba en el nuevo proyecto de terraformación de Próxima Centauri, había insistido en que esta oportunidad ampliaría sus horizontes y forjaría conexiones que serían de gran utilidad para la humanidad en el futuro. Tyler no estaba convencido. De pie entre las diversas especies alienígenas, algunas con múltiples extremidades, otras con exoesqueletos o piel translúcida, se sintió increíblemente pequeño. Los humanos eran relativamente nuevos en la comunidad galáctica, habiendo logrado viajar a velocidades superiores a la de la luz hacía tan solo 73 años. Su presencia en instituciones prestigiosas como la Academia Galáctica era un privilegio cuidadosamente negociado. «Y aquí tenemos a nuestro nuevo estudiante terrano», anunció la guía de orientación, una alta meridiana con túnicas fluidas que parecían flotar alrededor de su esbelta figura. «Tyler Grant, de la región de Florida de la Tierra». Los estudiantes reunidos se giraron para mirarlo fijamente. Un garzoniano de 6 ojos parpadeó en secuencia. 2 seres con aspecto de medusa se acercaron flotando, sus cuerpos translúcidos pulsando con una curiosa luz azul. Los terranos son físicamente comunes, pero sorprendentemente adaptables, continuó la guía como si Tyler fuera una pieza de exhibición.
Carecen de defensas naturales, pero lo compensan con el uso de herramientas y la resolución creativa de problemas. La especie ha avanzado rápidamente a pesar de sus limitaciones biológicas. Tyler forzó una sonrisa. Le habían informado sobre la etiqueta galáctica. Muchas especies consideraban las afirmaciones directas sobre hechos biológicos como una conversación educada, no como un insulto. La orientación concluyó con la asignación de habitaciones. A Tyler le asignaron el ala este, donde compartiría habitación con un Toan llamado Moss, cuyos rasgos vegetales contrastaban con su cálida personalidad. Mientras caminaban juntos por el enorme atrio con su techo de mapa estelar holográfico, Tyler se maravilló de la diversidad que lo rodeaba. «Ese es un Ayeran», explicó Moss, señalando con la cabeza a una figura delicada que se apresuraba por el atrio. «Vienen de un mundo de baja gravedad. Las alas no son solo un adorno. Las necesitan para una correcta circulación y para expresar sus emociones». Tyler observó al ayerano, notando cómo los demás estudiantes se apartaban a su paso. A pesar de su prisa, había algo elegante en él. Sus brazos se movían en perfecta armonía y sus alas translúcidas se plegaban contra su espalda. «Se llama Zephyr», continuó Moss, bajando la voz. «Tiene problemas con algunos estudiantes». Antes de que Tyler pudiera pedir aclaraciones, un grupo de altos estudiantes reptilianos dobló la esquina. El chico ayerano cambió de dirección de inmediato. Cabeza gacha, paso acelerado. «Braxianos», susurró Moss, «territoriales y agresivos. Su planeta tiene una gravedad 3 veces mayor que la de la Tierra y temperaturas mucho más altas. Consideran a la mayoría de las demás especies frágiles e inferiores. Parecen problemáticos», observó Tyler, notando cómo el frayano más grande seguía a Zephyr con ojos depredadores. «Más de lo que crees», respondió Moss crípticamente. «Vamos, deberíamos instalarnos antes de la cena de orientación». Esa noche, después de desempacar sus escasas pertenencias, Tyler se recostó despierto, escuchaba los sonidos desconocidos de la academia. Zumbidos lejanos de los sistemas de soporte vital, ocasionales ráfagas de conversaciones ininteligibles y la suave respiración fotosintética de su compañero de habitación. En algún lugar de esta enorme estructura, cientos de especies aprendían a coexistir, algunas con más éxito que otras. Pensó en el chico ayerano, Zephyr, y en la mirada de miedo que cruzó su rostro cuando aparecieron los braxianos. Algo de aquella interacción le inquietaba. Había pasado suficiente tiempo en escuelas terrestres como para reconocer el acoso cuando lo veía. Mientras se dormía, Tyler tomó nota mental de aprender más sobre la biología ayana. Su padre siempre lo había animado a comprender cómo funcionaban las cosas, ya fueran máquinas o seres vivos, porque la comprensión era el primer paso para resolver problemas. Y Tyler presentía que en algún lugar de esta academia había un problema que necesitaba solución. A la mañana siguiente llegó el amanecer artificial programado en los sistemas ambientales de la academia. Tyler se abrió paso por el laberinto de pasillos hacia la cafetería. Siguiendo el flujo de estudiantes diversos, los dispensadores de comida ofrecían alimentos nutritivos. Opciones calibradas según las necesidades dietéticas de cada especie. Su chip de identificación seleccionaba automáticamente opciones adecuadas para humanos cuando se acercaba. Mientras Tyler recogía su bandeja de desayuno, un alboroto en la entrada llamó su atención. El chico ayeriano entró tambaleándose, sin alas, dejando solo marcas rojas donde deberían haber estado. Detrás de él, entró el grupo de rexianos, riendo entre ellos. El más grande, claramente el líder, hizo un gesto de quemadura con la mano, provocando otra ronda de risas. «Le quemaron las alas otra vez», dijo Moss en voz baja, apareciendo junto a Tyler. «Sucede casi todas las mañanas». Tyler se quedó mirando. El horror y la ira le subían al pecho. ¿Por qué nadie los detiene? Los braxianos son hijos de la industria diplomática. La administración teme incidentes políticos. Las alas de un ayarano se regeneran en 24 horas, por lo que las heridas se consideran temporales.
Es repugnante, dijo Tyler, observando cómo Zephyr se encorvaba en una mesa vacía, intentando hacerse lo más pequeño posible. Que algo sane no justifica seguir infligiendo la herida. Muchos están de acuerdo con tú, dijo Moss, pero pocos están dispuestos a desafiar el statu quo. Los braxianos son físicamente dominantes y su cultura valora la fuerza por encima de todo. Las primeras clases de Tyler fueron un torbellino de información, historia galáctica, xenobiología y física aplicada, adaptadas al diverso alumnado. A lo largo del día, vislumbró a Zephyr, siempre solo, siempre de espaldas a la pared. El ayerano se movía por la academia con una vigilancia entrenada, con los ojos constantemente escudriñando en busca de amenazas. Durante la clase de ciencia de materiales avanzada, Tyler se encontró sentado junto a Zephyr. El ayerano lo saludó con un cauteloso asentimiento, pero permaneció concentrado en la lección. El instructor, un colectivo flotante de organismos basados en silicio que se habían fusionado en una sola conciencia, demostró las propiedades de varios compuestos encontrados en todo el espacio conocido. Hoy examinamos la aleación regional, anunció el instructor, manipulando una muestra plateada con un campo de fuerza. Observen su notable resistencia al calor. Puede soportar temperaturas de hasta 7000 grados centígrados manteniendo su integridad estructural. El consorcio minero de Andrómeda la utiliza para equipos de extracción de núcleos profundos. Tyler miró a Zephyr, quien tomaba notas meticulosamente con sus 4 manos simultáneamente. Una idea comenzó a formarse en la mente del humano. Una posible solución que requeriría investigación, planificación y bastante valentía. Después de clase, Tyler se acercó a Zephyr en el pasillo. Hola, soy Tyler. Recién llegado de la Tierra. El ayeriano lo miró con cansancio. Zephyr de Valiria. Conozco la Tierra. Sus océanos son similares a nuestra atmósfera, vastos e impredecibles. Noté lo que les pasó a tus alas, dijo Tyler directamente. En la Tierra. Podría haber sido más diplomático, pero había aprendido que muchas especies apreciaban la comunicación directa. Esos estudiantes braxianos te están lastimando. Los 4 ojos de Zephyr se abrieron de par en par y luego se entrecerraron. No es asunto tuyo, humano. Interferir solo llamaría su atención. Disfrutan especialmente atormentando a las especies físicamente vulnerables. No les tengo miedo, respondió Tyler. Aunque esto no era del todo cierto. Los braxianos eran casi el doble de su tamaño, con una armadura natural y una fuerza que los superaba con creces. Superaron las capacidades humanas. Entonces eres imprudente, dijo Zephyr, recogiendo sus materiales. La filosofía braxiana sostiene que los fuertes deben dominar a los débiles. Es su imperativo cultural. Desafiarlos directamente violaría los protocolos diplomáticos. Debe haber otra forma de detenerlos. Las alas secundarias de Zephyr, apéndices vestigiales más pequeños ubicados debajo de sus omóplatos, aletearon con lo que Tyler interpretó como una amarga diversión. Muchos lo han intentado. La administración lo llama una oportunidad de intercambio cultural. Mi dolor, al parecer, es educativo. Antes de que Tyler pudiera responder, Zephyr se apresuró a marcharse, desapareciendo entre la multitud de estudiantes diversos que llenaban el pasillo. Tyler se quedó allí, frustrado, pero más decidido que nunca. Tenía que haber una solución. Algo que no violara los protocolos diplomáticos, pero que aún así protegiera a Zephyr de la tortura diaria. Esa noche, Tyler accedió a la vasta base de datos de las bibliotecas de la academia a través de la terminal de su habitación. Moss estaba fuera asistiendo a una sesión complementaria sobre fotosíntesis, lo que le dio a Tyler privacidad para su investigación. Comenzó con la biología ayeriana, aprendiendo que sus alas no eran meramente decorativas, sino que cumplían funciones biológicas críticas, regulación de la temperatura, distribución de feromonas e incluso expresión emocional.
Las alas estaban compuestas de una proteína similar a la queratina entrelazada con terminaciones nerviosas sensibles y estructuras huecas que les conferían una ligereza y resistencia increíbles. A continuación, investigó la aleación de la región y materiales similares resistentes al calor, en particular aquellos que podían manipularse a escala microscópica. La mayoría eran de grado industrial y se utilizaban para escudos térmicos de naves espaciales o equipos de investigación volcánica. La aleación mostrada en clase sería imposible de adquirir en cantidades suficientes sin levantar sospechas. Tyler frunció el ceño y se pasó una mano por el pelo. Necesitaba algo accesible, algo con lo que pudiera trabajar en los laboratorios de fabricación de la academia sin llamar la atención. Una notificación apareció en su pantalla. Un mensaje de su padre. ¿Qué tal el primer día, hijo? Haciendo amigos entre las estrellas. Recuerda lo que siempre digo. El ingenio humano es nuestro mayor activo, terminó Tyler en voz alta, con una sonrisa en el rostro. Eso era. No necesitaba materiales alienígenas exóticos. Necesitaba ingenio humano. Con renovado propósito, Tyler amplió su búsqueda para incluir materiales desarrollados en la Tierra. En concreto, se centró en los recientes avances en aeronáutica y viajes espaciales. Si los humanos destacaban en algo en la comunidad galáctica, era en adaptar las tecnologías existentes de maneras inesperadas. Tras horas de investigación, Tyler encontró lo que necesitaba: un compuesto cerámico flexible desarrollado para sistemas de emergencia de naves espaciales. El material era ligero, podía moldearse en láminas delgadas, y lo más importante, soportaba temperaturas extremas sin transmitir calor a lo que estuviera debajo. Lo mejor de todo es que estaba incluido en la base de datos de materiales de la Academia como parte de la contribución humana al plan de estudios. El siguiente paso sería más desafiante. Tyler necesitaba comprender la estructura y dimensiones exactas de las alas de los arianos para crear una cubierta protectora eficaz. No podía pedirle a Zephyr que le sirviera de modelo, especialmente cuando las alas del ariano estaban quemadas. Tendría que ser creativo. Durante la semana siguiente, Tyler estableció una rutina meticulosa. Durante las clases, observaba a Zephyr desde la distancia, notando cómo sus alas se regeneraban cada día, comenzando como pequeños brotes por la mañana y expandiéndose hasta convertirse en membranas iridiscentes completas al anochecer. Tyler tomaba medidas precisas utilizando la función de escaneo de su tableta de datos, construyendo un modelo tridimensional de la estructura del ala. También estudió los patrones de los braxianos, observando que le tendían una emboscada a Zephyr en el baño del ala aproximadamente 15 minutos antes de la primera sesión cada mañana. Los bravucones eran brutalmente eficientes, utilizando bolígrafos incineradores, dispositivos destinados a la eliminación de desechos, para quemar las alas recién regeneradas de Zephyr en cuestión de segundos. Mientras recopilaba datos, Tyler también comenzó a pasar tiempo en el laboratorio de fabricación, aparentemente trabajando en proyectos personales, como muchos estudiantes. El instructor del laboratorio, un vexario multilim con apéndices especializados para trabajos de precisión, parecía impresionado por el interés de Tyler en la ciencia de los materiales. La mayoría de los humanos se centran en el software o la física teórica, señaló el instructor al aprobar la solicitud de Tyler de muestras de compuestos cerámicos. Su especie tiende a evitar la ingeniería física fuera de su zona de confort gravitacional. Me gusta trabajar con las manos, explicó Tyler cuidadosamente, sin mencionar su verdadero propósito. Mi padre es ingeniero. Me enseñó que comprender cómo se fabrica algo es tan importante como comprender cómo funciona. Al 10º día, Tyler había completado su prototipo, escudos de cerámica delgados y flexibles, diseñados para ajustarse perfectamente a las alas de los ayerianos. El material era casi transparente, con una sutil iridiscencia que se mimetizaría con la coloración natural de Zephyr. Y lo más importante, podía soportar temperaturas 3 veces superiores a las generadas por los pines del incinerador sin transmitir calor a las alas. Ahora venía la parte más difícil, convencer a Zephyr de que los probara.
Tyler encontró al Ayeriano en el observatorio, una enorme cúpula que ofrecía vistas del espacio circundante. Zephyr estaba sentado solo, con las alas completamente regeneradas y pulsando suavemente con patrones bioluminiscentes que reflejaban su estado de ánimo. Tyler supuso que estaba melancólico. ¿Puedo sentarme contigo?, preguntó Tyler, acercándose con cuidado. Zephyr alzó la vista, con una fugaz expresión de sorpresa en el rostro. Si quieres, aunque relacionarte conmigo podría perjudicar tu estatus social. Tyler se sentó a su lado, contemplando las estrellas. Tengo algo para ti. Una solución a tu problema con Braxianos. Las alas de Zephyr se detuvieron. Una señal de atención o alarma. ¿Qué quieres decir? De su bolsa, Tyler sacó un estuche delgado que contenía los escudos de cerámica. Son protectores de alas. Están hechos de un compuesto resistente al calor que soporta la temperatura de esos bolígrafos incineradores. Si los usas sobre tus alas, ya no podrán quemarte. Zephyr miró fijamente el contenido del estuche, parpadeando sus 4 ojos al unísono. ¿Hiciste esto para mí? Llevo trabajando en ello una semana, explicó Tyler. Están diseñados para ser casi invisibles y no deberían interferir con la función ni la sensibilidad de las alas. Se adhieren con un adhesivo biocompatible que se une temporalmente a la estructura de queratina. ¿Por qué?, preguntó Zephyr, con genuina confusión en la voz. ¿Por qué harías esto por alguien a quien apenas conoces? Tyler meditó su respuesta con detenimiento. En la Tierra, tenemos un dicho: defiende a alguien, incluso cuando eres el único que lo defiende. Lo que esos vexianos te están haciendo está mal, y el hecho de que te cures no lo justifica. Las alas secundarias de Zephyr aletearon con emoción. La administración no tiene por qué saberlo, concluyó Tyler. No son armas. Son equipo de protección. No hay nada en el reglamento de la academia que prohíba usar equipo de protección. Tras un instante de vacilación, Zephyr asintió. Las probaré mañana por la mañana, dijo Tyler. Nos vemos antes de la primera sesión. Necesitaremos colocarlas correctamente. Esa noche, Tyler apenas durmió, con la mente llena de planes de contingencia. ¿Y si los escudos fallan? ¿Y si los vexianos encuentran otras formas de atormentar a Zephyr? ¿Y si la administración se opusiera de alguna manera? Por la mañana, estaba exhausto pero decidido. Guardó cuidadosamente los escudos de cerámica en su bolsa. Tyler se reunió con Zephyr en una cámara de meditación en desuso cerca del ala este. Las alas del ariano se habían regenerado por completo durante la noche. Delicadas estructuras membranosas que centelleaban con sutiles cambios de color, reflejando el estado nervioso de su dueño. Esto no dolerá, prometió Tyler mientras alineaba con cuidado el primer escudo. El adhesivo se adhiere a nivel molecular, pero solo a células de queratina no vivas. No deberías notar ninguna diferencia en la sensibilidad ni en la movilidad. Trabajando metódicamente, Tyler colocó los escudos en las 4 alas de Zephyr, el par primario grande y el par secundario más pequeño. Una vez completada la protección, era casi invisible, apareciendo solo como un ligero brillo prismático cuando la luz incidía en ciertos ángulos. ¿Cómo se sienten?, preguntó Tyler, retrocediendo para examinar su trabajo. Zephyr extendió sus alas por completo y luego las plegó parcialmente, probando el rango de movimiento. Impresionante. Apenas noto que están ahí. La espera es mínima. Bien, dijo Tyler, mirando la hora. Los braxianos te buscarán pronto. ¿Estás listo? El miedo se reflejó fugazmente en el rostro de Zephyr, pero asintió con resolución. Sí, aunque no entiendo por qué te arriesgas por mí. Porque es lo correcto, dijo Tyler simplemente. Y como nadie debería vivir con miedo, se separaron en el pasillo. Tyler se quedó atrás para observar desde la distancia. Como se había previsto, Drav y su pandilla merodeaban cerca del baño del ala este, observando a los estudiantes que pasaban hasta que divisaron a Zephyr.
El ayerano pasó junto a él con las alas completamente extendidas, en lugar de plegadas a la defensiva como de costumbre. La muestra de confianza pareció enfurecer a Dira, quien inmediatamente se movió para interceptarlo. Tyler se puso tenso, listo para intervenir si era necesario, aunque sabía que su plan funcionaría mejor si permanecía oculto por ahora. Al pajarito le han crecido plumas nuevas, se burló Jirafa, rodeando a Zephyr con aire depredador. Se ven particularmente brillantes hoy. Quizás necesiten una poda. Zephyr no dijo nada, pero, curiosamente, no se acobardó ni intentó escapar. Este comportamiento inusual pareció desconcertar momentáneamente a los brayanos. «Sujétenlo», ordenó Drav, y dos de sus compañeros agarraron los brazos de Zephyr. El ayerano no opuso resistencia, lo que claramente inquietó a los matones, acostumbrados a una resistencia aterrada. Con un gesto teatral, Drav sacó el bolígrafo incinerador, cuya punta brillaba con un ominoso color naranja. «Comencemos nuestro ritual matutino. ¿De acuerdo?» Tyler contuvo la respiración mientras Drav presionaba el bolígrafo directamente contra el ala primaria derecha de Zephyr. En circunstancias normales, esto habría quemado inmediatamente la delicada membrana, causando un dolor insoportable y dejando restos carbonizados. En cambio, el escudo de cerámica brilló tenuemente, dispersando y neutralizando el calor. El ala de Zephyr permaneció intacta, protegida por el invento de Tyler. La confusión se extendió por el rostro escamoso de Drav. Aplicó más presión, aumentando la potencia del bolígrafo al máximo. Aún así, no sucedió nada, salvo un brillo ligeramente más intenso del escudo. ¿Qué clase de artimaña es esta?, gruñó Drav, extendiendo sus crestas con agresividad. Las alas de Zephyr aletearon con lo que Tyler reconoció como el equivalente ayeriano de una sonrisa. No era ninguna artimaña, solo ciencia. Furioso, Drav lo intentó de nuevo, apuntando a cada ala sucesivamente con intentos cada vez más desesperados. Nada funcionó. Los escudos actuaron a la perfección, distribuyendo y disipando el calor sin permitir que alcanzara las sensibles estructuras que se encontraban debajo. Una pequeña multitud se había congregado, murmurando asombrada ante la escena sin precedentes. Nunca antes nadie había logrado frustrar el cruel ritual de duelo de los braxianos. «Tus juguetitos no te protegerán para siempre», siseó Drav, alzándose sobre Zephyr con los puños apretados. «Quizás deberíamos romperte los brazos en lugar de quemarte las alas». Esa fue la señal para que Tyler diera un paso al frente. «Yo no haría eso si fuera tú», dijo con claridad, su voz resonando en el pasillo, ahora en silencio. Todas las miradas se volvieron hacia el chico humano, más pequeño que los braxianos, sin defensas naturales, pero que, de alguna manera, irradiaba confianza. «Esto no te incumbe», espetó Taran, usando el nombre formal para los humanos de la Tierra con evidente desprecio. «En realidad, sí», respondió Tyler, poniéndose al lado de Zephyr. «Esos escudos alares son mi invención. Tecnología humana diseñada específicamente para soportar temperaturas muy superiores a las que pueden generar vuestros incineradores». Un murmullo recorrió la multitud. Los humanos eran conocidos por sus adaptaciones tecnológicas, pero la mayoría de los estudiantes jamás había presenciado una aplicación tan práctica dirigida contra las estructuras de poder establecidas. ¿Os atrevéis a interferir? La voz de Drav bajó peligrosamente, su enorme figura dominando a Tyler. «Los humanos somos aún más frágiles que nosotros, podríamos quebraros con un mínimo esfuerzo». Tyler se mantuvo firme, con el corazón latiendo con fuerza pero la voz tranquila. «Podéis intentarlo, pero pensad en esto. He documentado cada vez que habéis quemado las alas de Zephyr durante la última semana. Las grabaciones están encriptadas y programadas para ser entregadas automáticamente al Comité de Ética del Consejo Galáctico si algo nos ocurre a alguno de los dos». Era un farol, pero Tyler sabía que los matones suelen acobardarse ante las posibles consecuencias.
Al comité quizá le interese saber cómo pasan las mañanas los hijos de los diplomáticos rexianos. Al comité quizá le interese saber cómo pasan las mañanas los hijos de los diplomáticos rexianos. Imagino que eso podría complicar algunas negociaciones comerciales. Los compañeros de draft se movieron nerviosos, intercambiando miradas preocupadas. Al parecer, las repercusiones políticas no eran lo que esperaban. Además, Tyler añadió, ya he presentado la solicitud de patente para estos escudos. Entrarán en producción el mes que viene y estarán disponibles para todos los aleranos de la academia. Tu entretenimiento matutino se acabó para siempre. Por un momento tenso, Drap pareció dispuesto a atacar de todos modos. Sus instintos evolutivos lo impulsaban a imponer su dominio mediante la fuerza física. Entonces, sorprendentemente, rió con una risa áspera y gutural. «Listo, Taran», dijo, retrocediendo. «Quizás los humanos no seamos tan insignificantes como creíamos». Con un gesto hacia su pandilla, Drap se marchó, apartando a empujones a los estudiantes más pequeños a su paso. La multitud se dispersó apresuradamente, pero el ambiente había cambiado. Los estudiantes miraban a Tyler y Sepr con un renovado respeto y curiosidad. «Eso fue increíblemente arriesgado», dijo Sepr una vez que los brayanos se fueron. «¿Qué habrías hecho si hubieran atacado de todos modos?» Tyler sonrió. La tensión que lo abandonaba fluyó rápidamente en la dirección opuesta. Pero los bravucones como esos suelen acobardarse cuando alguien les planta cara, especialmente si hay público. A lo largo del día, la noticia del enfrentamiento se extendió por la academia. A la hora del almuerzo, otros 3 estudiantes ayerianos se acercaron a Tyler, preguntándole en voz baja por los escudos alados. Esa noche, representantes de 7 especies diferentes preguntaron sobre aplicaciones de protección para sus propias vulnerabilidades biológicas. En las semanas siguientes, Tyler se encontró en el centro de un movimiento inesperado. Trabajando con el instructor del laboratorio de fabricación, quien se mostró comprensivo con la causa, comenzó a producir diversos dispositivos de protección para estudiantes vulnerables. Escudos resistentes al calor para especies sensibles a la temperatura, almohadillas de distribución de presión para aquellos provenientes de mundos de baja gravedad y protectores oculares especializados para seres fotosensibles. La administración, inicialmente preocupada por posibles incidentes diplomáticos, se vio incapaz de objetar lo que oficialmente se clasificó como equipo de protección personal adaptativo. Ninguna normativa prohibía a los estudiantes usar equipo defensivo, siempre que no causara daño a otros. Lo más sorprendente fue que la dinámica entre las especies comenzó a cambiar. Los braxianos, al ver neutralizadas sus tácticas tradicionales de intimidación por la tecnología, comenzaron a participar, a regañadientes, en interacciones sociales más convencionales. El propio Dira se acercó a Tyler en el laboratorio de física avanzada una tarde. «Tus dispositivos de protección son impresionantes», admitió el braxiano, examinando un escudo de cerámica con admiración a regañadientes. «Nuestras enseñanzas culturales dicen que la fuerza merece respeto». No esperaba encontrar fuerza en un humano. «Existen diferentes tipos de fuerza», respondió Tyler con cautela. «Crear algo puede requerir tanta fuerza como destruirlo». Draft consideró este concepto novedoso. «Quizás mi especie valora el dominio físico porque nuestro mundo lo exige. Pero aquí, en este lugar de muchos mundos», su voz se apagó, como si se enfrentara por primera vez a una nueva perspectiva. 2 meses después de la llegada de Tyler a la Academia Galáctica, el baño del ala este ya no era escenario de tortura diaria. Sepr recorría los pasillos con las alas orgullosamente extendidas, sus superficies iridiscentes brillando bajo escudos protectores casi invisibles. Y lo que era más importante, caminaba junto a estudiantes de diversas especies, incluyendo humanos, turanos e incluso, ocasionalmente, braxianos. Una tarde, mientras Tyler trabajaba en un nuevo diseño en el laboratorio de fabricación, Sepr se unió a él, ensamblando con destreza los componentes con sus 4 manos.
Antes de que llegaras, dijo el ayeriano en voz baja, creía que mi sufrimiento era inevitable. La consecuencia natural de ser físicamente vulnerable en un universo que favorece a los fuertes. Ahora entiendo que la fuerza adopta muchas formas. Tyler asintió, pensando en las palabras de su padre sobre el ingenio humano. En la Tierra, evolucionamos sin muchas ventajas naturales. Sin garras, sin armadura, sin alas. Tuvimos que crear nuestras protecciones. Quizás ese sea el regalo de la humanidad a la comunidad galáctica, el recordatorio de que la biología no es el destino. Puede que tu especie no sea físicamente destacable, dijo Sepr, mientras sus alas destellaban con patrones que indicaban profundo respeto, pero tu capacidad para la innovación compasiva es extraordinaria. Viste una injusticia y creaste una solución que no dañaba a nadie, protegiendo a los vulnerables. Eso es realmente admirable. Mientras trabajaban juntos bajo las luces artificiales de la academia, Tyler reflexionó sobre el viaje que lo había traído hasta allí, desde un nervioso estudiante humano transferido hasta un improbable catalizador del cambio. Los braxianos aún creían en la fuerza, pero algunos comenzaban a reconocer que la fuerza podía manifestarse de formas inesperadas. Los arianos aún regeneraban sus alas cada noche, pero ahora esas alas permanecían intactas durante todo el día. Pequeños cambios, tal vez, en el vasto contexto de las relaciones galácticas. Pero, como solía decir su padre, las transformaciones más profundas a menudo comenzaban con los ajustes más pequeños. Un tornillo apretado, una pequeña calibración corregida, o, en este caso, un par de escudos casi invisibles protegiendo las delicadas alas de aquellos que quemarían las suyas. 3 meses después de iniciado el año escolar, la administración de la academia reconoció oficialmente la iniciativa de protección adaptativa de Tyler como un proyecto estudiantil autorizado. Se asignaron recursos y se invitó a representantes de diversas especies a aportar sus perspectivas únicas sobre tecnologías defensivas que pudieran beneficiar al diverso alumnado. Aún más significativo, la iniciativa se convirtió en un caso de estudio obligatorio en el curso de ética interpelacionista de la academia, un análisis de cómo las soluciones tecnológicas podrían abordar los conflictos culturales sin imponer valores ni suprimir la diversidad. Para Tyler, sin embargo, el resultado más significativo no fue el reconocimiento oficial. Fue ver a Sepr volar por la cámara de cero rapidez durante el entrenamiento físico. Sus alas protegidas captando la luz mientras ejecutaba complejas maniobras aéreas sin miedo, movimientos de alegría en lugar de una evasión necesaria. El chico humano de Florida había llegado a la Academia Galáctica esperando aprender sobre culturas alienígenas. En cambio, había enseñado una lección importante sobre su propia especie. Los humanos, a pesar de sus limitaciones físicas, poseían un talento único para ver los problemas no como obstáculos insuperables, sino como rompecabezas por resolver. Un año después de la llegada de Tyler, cuando los nuevos estudiantes ayerianos entraban nerviosos a la academia, ya no eran recibidos con amenazas ni dolor. En cambio, recibían paquetes de bienvenida que incluían conjuntos de escudos alares, ahora mejorados y personalizables, junto con una simple nota: la protección no es debilidad. La innovación es fortaleza. Bienvenidos a la Academia Galáctica. Y si los estudiantes braxianos ocasionalmente ponían a prueba estos escudos con bolígrafos incineradores, descubriendo su increíble resistencia, lo hacían con una curiosidad más cercana a la ciencia que con malas intenciones. Una pequeña pero significativa evolución en una especie que siempre había valorado la fuerza. Ahora comenzaban a reconocer que esa fuerza se manifestaba de maneras inesperadas. Tyler Grant, el chico humano común con ideas extraordinarias, había transformado la academia no mediante la fuerza ni la confrontación, sino a través del don humano único de la innovación compasiva, ver lo que podría ser en lugar de aceptar lo que era. En un vasto tapiz cósmico de especies interespecíficas. Las relaciones eran un hilo tenue, pero a veces los hilos más pequeños lo mantenían todo unido. Años después, mientras estudiantes de cientos de mundos estudiaban en la Academia Galáctica,
Pocos recordaban la época en que Ayerie y sus alas eran quemadas cada mañana como parte de un entretenimiento rutinario. Pero los escudos protectores permanecían, evolucionando con cada generación de estudiantes de ingeniería humana que añadían sus propias mejoras. Y ocasionalmente, cuando los humanos solicitaban puestos en prestigiosas instituciones galácticas, sus credenciales eran revisadas por seres con magníficas alas protectoras que recordaban a un chico de la Tierra que vio el sufrimiento y eligió actuar no con puños, amenazas o exigencias políticas, sino con una innovación silenciosa y decidida. El enfoque humano, decían con respeto, mostrando sus alas en señal de aprobación. Diferentes problemas requieren diferentes fortalezas. Veamos qué puede construir este. En un universo que durante mucho tiempo había medido el valor por las ventajas naturales, el poder físico, las defensas inherentes y las adaptaciones evolutivas, la contribución de la humanidad había sido sugerir que quizás la mayor ventaja era la capacidad de crear ventajas donde antes no existían. Mirar el sufrimiento y ver no una inevitabilidad, sino un problema que esperaba una solución. Tyler Grant se graduó con honores de la Academia Galáctica en Innovación Aplicada, un campo que no existía antes de su llegada. Sus escudos alar, mejorados continuamente por las generaciones posteriores de estudiantes, se convirtieron en equipo estándar no solo para los arianos, sino también para numerosas especies con apéndices externos sensibles. Más importante aún, la filosofía que lo sustentaba, que la tecnología podía superar las diferencias biológicas sin borrarlas, se convirtió en un pilar de las relaciones diplomáticas humanas en toda la galaxia. La historia del humano que le dio alas ignífugas a un niño ayeriano víctima de acoso escolar pasó a formar parte de la tradición de la Academia. Un relato sencillo que ilustraba una profunda verdad sobre la fuerza, la vulnerabilidad y las formas inesperadas en que las diferentes especies podían complementarse. Y en el baño del ala este, donde el dolor había sido un ritual diario, se instaló una pequeña placa. En este lugar, el sufrimiento se transformó en innovación. En este lugar, la protección reveló una fuerza diferente. En este lugar, un humano y un ayeriano nos enseñaron a ver con otros ojos. Que continuemos construyendo escudos contra la crueldad y alas para quienes las necesiten. Sepr y Tyler siguieron siendo amigos mucho después de graduarse de la academia. Su improbable alianza floreció en una colaboración que abarcó décadas en sistemas estelares. Juntos, fundaron el Instituto de Soluciones Adaptativas, dedicado a desarrollar tecnologías que superaran las diferencias biológicas y permitieran que diversas especies prosperaran en entornos no adaptados a sus necesidades. A veces, al visitar la academia para hablar con los nuevos estudiantes, pasaban por el baño del ala este e intercambiaban miradas cómplices, recordando el miedo y el dolor que una vez dominaron ese espacio y la sencilla innovación que transformó no solo un ritual matutino, sino la concepción de la fuerza en toda la academia. Tus alas se ven fuertes hoy, decía Tyler, usando el saludo tradicional ayeriano que alguna vez fue pervertido con burla por los bravucones. Y tu mente también, respondía Sepr con la contrafrase humana que habían creado juntos. Diferentes fortalezas, diferentes especies, poderes complementarios. Un microcosmos de lo que la comunidad galáctica podría llegar a ser cuando la diversidad se protegiera en lugar de castigarse. Y la innovación sirviera a la compasión en lugar de a la conquista. Todo porque un chico humano no podía aceptar que quemar las alas de alguien cada mañana fuera simplemente la norma. Todo porque comprendió que la capacidad de regenerarse no justificaba infligir dolor. Todo porque vio un problema y pensó, no es inevitable, sino que se puede solucionar. Quizás esa fue, al final, la mayor contribución de la humanidad a las estrellas, no su tecnología, ni su arte, ni sus filosofías, sino su firme negativa a aceptar el sufrimiento como el orden natural de las cosas. Y quizás esa fue la fuerza suficiente. Y este es el final de la historia. Si has escuchado hasta aquí, no olvides dejar tu opinión en los comentarios. Tus comentarios, sean positivos o negativos, nos ayudan a mejorar. Dale a me gusta y suscríbete al canal para más historias como esta. Y aquí te dejo otro video que seguro te gustará.
Un fuerte abrazo y nos vemos en el próximo. Con algunos ajustes, podrían ayudar a evitar que lo que me sucedió a mí le suceda a otros. Esa es mi esperanza, admitió Sarin. Si es que algo bueno puede surgir de ese terrible error. A veces, el progreso surge de nuestros peores errores. Marcus dijo, una perspectiva muy humana, pero que cada vez me parece más válida. Un año después de su rescate, Marcus se enfrentó a una decisión crucial. Científicos terrestres, en colaboración con investigadores alienígenas éticos, habían desarrollado una posible vía para la restauración corporal completa. Mediante técnicas avanzadas de clonación combinadas con mapeo neuronal, creían poder crear un nuevo cuerpo y transferir gradualmente su conciencia a él. El procedimiento era experimental y arriesgado. La transferencia podía fallar, lo que resultaría en la pérdida total de su conciencia. Incluso si tenía éxito, no había garantía de que el nuevo cuerpo de Marcus fuera la misma persona. La integración de la conciencia con una nueva forma física podría crear una identidad fundamentalmente diferente. Es tu decisión, Marcus, le dijo la doctora. Emily Parker, investigadora principal y, casualmente, hermana de Julia. Podemos seguir adelante con el protocolo de transferencia o podemos continuar mejorando tu vivienda actual. En cualquier caso, tienes un lugar y un propósito. Marcus se tomó su tiempo para considerar sus opciones. Su existencia actual, si bien limitada en algunos aspectos, tenía ventajas en otros. Su velocidad de procesamiento, capacidad de memoria y habilidad para interactuar con la tecnología superaban con creces las capacidades de un ser humano corpóreo. El trabajo que realizaba como enviado y colaborador en la investigación era significativo e importante. Pero también recordaba la sensación de caminar por la playa, de sentir el sol en la piel, de abrazar a un ser querido. Esas experiencias no podían simularse por completo, sin importar cuán avanzada fuera la tecnología de interfaz. Tras semanas de reflexión, Marcus tomó una decisión. Quiero intentar la transferencia, le dijo a Emily. Pero con una condición. Crearemos una copia de seguridad de mi patrón de conciencia actual antes de empezar. Conservada en estado latente. Si la transferencia falla o si el nuevo Marcus decide lo contrario, la copia de seguridad puede reactivarse. Emily asintió pensativa. Potencialmente, crear dos versiones de ti. ¿Te sientes cómodo con esa posibilidad? He tenido que redefinir lo que significa sentirse cómodo, respondió Marcus. Pero sí, me he reconciliado con la idea. El Marcus corpóreo podría elegir un camino diferente al mío, pero está bien. Y si algo sale mal, mi yo actual puede continuar. Los preparativos para la transferencia duraron otros 3 meses. Se cultivó un cuerpo a partir del ADN original de Marcus, acelerando su desarrollo físico, pero manteniéndolo en un estado de neutralidad neuronal, vivo, pero sin conciencia activa. Mientras tanto, se mapearon los patrones neuronales de Marcus con un detalle sin precedentes, creando lo que era esencialmente un plano de su mente. Llegó el día de la transferencia. El procedimiento se llevaría a cabo por etapas durante 72 horas, transfiriendo gradualmente la actividad neuronal del contenedor cuántico al nuevo cerebro. Durante todo el proceso, Marcus permanecería consciente, un requisito para la correcta integración de los patrones. Julia fue a verlo antes de que comenzara el procedimiento. No habían hablado en varias semanas. Ambos necesitaban espacio para procesar sus complejas emociones. Tenía que estar aquí, explicó, de pie con torpeza junto a su unidad móvil. Pase lo que pase, necesitaba que supieras que nunca dejé de quererte. Incluso cuando no pude manejar la situación, nunca se trató de que no te quisiera. Lo sé, respondió Marcus en voz baja. El amor no era nuestro problema. La realidad era. Extendió la mano con cautela y la posó sobre la superficie de su unidad de vivienda. En realidad no lo tocaba. Nada podía tocarlo ya, pero el gesto aún importaba. Buena suerte, Marcus. Espero que encuentres lo que buscas.
El proceso de transferencia comenzó esa misma noche. Para Marcus, fue la experiencia más extraña de su ya de por sí inusual existencia. Se sentía presente simultáneamente en dos lugares, la familiar vivienda cuántica y el nuevo cerebro orgánico. A medida que se formaban conexiones neuronales en el nuevo cerebro, comenzó a recibir información sensorial del cuerpo. La sensación de la camilla bajo él, la frescura del aire, el sonido rítmico de un latido que, técnicamente, era el suyo. Los recuerdos y aspectos de su personalidad se transferían por bloques, creando breves periodos de disonancia en los que no estaba seguro de qué experiencias le pertenecían y cuáles eran nuevas. La sensación era desorientadora, pero no dolorosa. Más bien como la confusión mental de despertar de un sueño profundo y olvidar momentáneamente dónde uno está. Al tercer día, la transferencia estaba casi completa. La mayor parte de la conciencia de Marcus residía ahora en el nuevo cuerpo, y solo los procesos básicos seguían funcionando en la carcasa cuántica. El equipo médico se preparó para la secuencia de transferencia final, que trasladaría esos elementos restantes y luego cortaría la conexión entre los dos sistemas. ¿Cómo te sientes?, preguntó Emily, revisando las pantallas de actividad neuronal. Extraño, respondió Marcus. ¿Ahora oigo mi voz? Rústica por la falta de uso, pero reconociblemente suya. Completa, pero también fragmentada. Como si estuviera a ambos lados de una puerta a la vez. En realidad, es una buena señal, le aseguró Emily. Indica una integración exitosa sin degradación de patrones. ¿Estás listo para la transferencia final? Marcus respiró hondo, una respiración física real, algo que no había experimentado en más de un año. Sí, estoy listo. La secuencia final duró solo 17 minutos. Marcus la experimentó como una consolidación gradual, como pensamientos dispersos que se unían en un vacío coherente. Cuando terminó, estaba completamente presente en el nuevo cuerpo. La carcasa cuántica ahora estaba vacía de su conciencia. Abriendo los ojos, ojos de verdad, con párpados de verdad y lágrimas de verdad asomando por sus comisuras, observó el centro médico con asombro. Todo le parecía a la vez familiar y nuevo. Los colores más vívidos, los sonidos más texturizados, las sensaciones más inmediatas que las de los estímulos simulados a los que se había acostumbrado. Con cuidado, con la ayuda del equipo médico, se incorporó. El movimiento fue torpe al principio, sus patrones neuronales aún aprendían a controlar esta nueva forma, pero mejoraba rápidamente a medida que se activaban las funciones motoras humanas innatas.